بسم الله الرحمن الرحيم مهاجر أحمد بن عيسى وسند مقدم محمد بن علي بن علي بن عبد الله بن الشعري بن عبد الفاس لا تشعر بالغدر جل الشيخ وليم خالد بن محمد عبد الله كريم سمنا من الملك محمد عبد الله بن عبد الله شمس بن شعري بن عبد الله محمد الزين بن عبد الغني من الله الكريم له الشيخ الرحمن المغفرة ويعلي درجاته في الجنة وينفعنا بأسراره من ماله وعلومه من أبحاثه وكراماته ومن خصوصية في دين الدنيا الآخرة وأن الله يرزقنا محبته ويتوفنا على ملته يحشنا في زمرته من غير سابقة عذاب ولا حساب وعلى كل ما نبي سلف الصالح ولا حضرة النبي بقضاء الحاجة بالدين والدنيا الآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الثالثة الرواتب. وتسمى الرغائب وهي قبلية المكتوبات وبعديتها وتنقسم إلى قسمين. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Salawat teriring salam semoga selalu tercurah ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta ahli keluarga beliau, para sahabat, kerabat dan orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau, mengikuti sunnah-sunnah beliau dari dahulu sekarang sampai akhir zaman. Hadirin jemaah sekalian rahimakumullah, nyambungi pengajian kita di dalam kitab Taqratus Sadidah sampai kepada As-Salisah Ar-Rawatib, segala sunat-sunat daripada solat, solat sunat. Kemudian yang ketiga Ar-Rawatib, yaitu solat-solat sunat yang dinamakan rawatib. Wa tusamma ar-raghaib. Rawatib ini juga dinamakan dengan ar-raghaib. Rawatib dinamakan juga dengan raghaib. Wahia yaitu qabliyatul maktubati wa ba'diyatuha, yaitu salat-salat yang mengiringi salat-salat fardu. Sebelum salat fardu dan sesudah daripada salat fardu. Ujar kita qabliyah dan ba'diyahnya. Nah, ini adalah yang paling afdal setelah daripada segala sunat-sunat di dalam sembahyang. Jadi sunat-sunat nang salat-salat sunat yang afdal, yaitu diantaranya adalah rawatib ini. Dan rawatib ini tanqasimu ila qismain. Sembahyang sunat rawatib ini terbagi kepada dua bagian. Yang pertama muakkadatun, yaitu sunat muakkad. Sunat yang sangat penting, jangan sampai tertinggal sunat muakkad ini. Wahiyallati wazaba 'alaiha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi dinamakan muakkad? Sangat penting. Wahiyallati wazaba 'alaiha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu salat sunat yang senantiasa dikerjakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walam yatrukha, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan salat sunat qabliyah dan ba'diyah. Muakkad ini, yang muakkad ini Nabi kada meninggalkannya, baik dalam keadaan Nabi itu ada di dalam negeri atau di luar, dalam keadaan safar, dalam berjalan berlayar keluar kota atau keluar negeri sekalipun, maka Nabi tidak meninggalkan yang namanya muakkad ini, salat sunat ba'diyah atau qabliyah yang muakkad ini. Walam yatrukha, Nabi tidak pernah meninggalkannya. Artinya selalu dikerjakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi
wasallam. La hadaran wala safaran. Nah, baik dalam keadaan Nabi itu ada dalam negeri, wala safaran, dan dalam keadaan Nabi itu berjalan atau safar keluar daerah, keluar kota. Wahya asyratun, muakkad ini ada 10. Jadi nang 10 muakkad ini Nabi kada meninggalkan. Selalu dikerjakan oleh baginda Rasulullah SAW. 10 rakaat. Rakaatani qabla subhi. Yang pertama adalah 2 rakaat sebelum subuh. Wahya afdaluha. Nah, ini yang paling afdal. 2 rakaat sebelum subuh atau sunat subuh atau dinamakan juga sunat fajar. Wahia afdaluha, 2 rakaat salat sunat subuh ini nang paling afdal daripada segala sunat muakkad yang lain. Wa qabla zuhri, dan 2 rakaat sebelum zuhur. Wa raka'atani ba'da zuhur, dan 2 rakaat setelah zuhur. Berapa? 2 subuh, 2 sebelum zuhur, 2 setelah zuhur, berarti sudah 6. Wal maghribi, 2 rakaat setelah maghrib, wal isya, dan 2 rakaat setelah isya. Berarti nang qabla maghribi qabla isya nya nang 2 rakaat sebelum maghrib, 2 rakaat sebelum isya itu berarti kada muakkad. Jadi nang muakkad tadi 10, 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya. Nah, ini nang muakkad, nang Nabi SAW tidak pernah meninggalkannya. Wa ghairu muakkad. Nah, adapun nang ghairu muakkad, nang kada muakkad, wa hiya allati lam yadhib 'alaiha Rasulullah SAW, yaitu salat sunat nang Nabi itu tidak menetapinya. Artinya kadang digawi Nabi, kadang tidak. Wahya isnata asyarat rakaatan, yaitu 12 rakaat. Rakaatani ukhrayani qabla zuhri wa ba'dahu. 2 rakaat tambahan sebelum zuhur dan 2 rakaat setelah zuhur. Jadi 4 telah. Wa 4 rakaatin qabla al-'asri, dan 4 rakaat sebelum asar. Wa rak'atani qabla al-maghribi, 2 rakaat sebelum maghrib, wal isya'i, dan 2 rakaat sebelum isya. Nah, jadi termasuk ini ghairu muakkad namanya. Fadluha, adapun keistimewaannya, keutamaannya salat-salat sunat ba'diyah dan qabliyah ini, baik nang muakkad maupun nang ghairu muakkad, warada fiha al-katsiru min al-ahadits. Telah diriwayatkan banyak daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, minha, setengah daripadanya, ma qalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam lilladzi sa'alahu murafaqatahu fil jannah faqala lahu fa'inni ala nafsika. Di antaranya ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma qalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, lilladzi sa'alahu, bagi orang yang meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada sahabat yang meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat yang meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa pintanya? Minta doakan lo Nabi. Minta satu permintaan, permohonan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Murafaqatahu fil jannah. Minta senantiasa menjadi temannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjadi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam fil jannah, di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ini orang ini disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam napa permintaan ikam. Jadi orang ini minta, sahabat ini minta, ulun kada muluk-muluk meminta, yaitu permintaan ulun senantiasa bakawan lawan pian di dalam, baik di dunia maupun di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Faqala lahu, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, fa'inni ala nafsika bi kasratis sujud. Kalau ikam hendak bakawan lawan aku, ujian Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik di dunia maupun di akhirat, di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, fa'inni ala nafsika bi kasratis sujud, maka tolongi aku. Fa'inni ala nafsika, tolongi olehmu akan daku, ala nafsika, atas diri engkau, bikasratis sujudi, dengan membanyakkan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi supaya kita
atau permohonan daripada sahabat ini terkabul, maka Nabi meminta kepada sahabat itu untuk menolonginya, untuk memberikan syafaat kepadanya nanti, untuk supaya ia menjadi teman nanti di dalam surganya Allah. Apa ujian Nabi? A'inni ala nafsika bi kasratis sujud, banyaki sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi orang yang banyak sujudnya kepada Allah Subhanahu wa taala itu orang yang termasuk bakawan lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, banyak sujud ini artinya banyak sembahyang, banyak salat. Nah, sedangkan yang wajib-wajib itu sudah ditentukan. Subuh cuma 2, zuhur 4, asar 4, maghrib 3, isya 4. Nah, yang banyak itu adalah salat sunat. Jadi untuk membanyakan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala adalah di dalam melaksanakan salat sunat. Jadi orang yang salat sunat banyak sujud nanti di dalam surga berteman dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antara keistimewaannya lagi salat sunat subuh ni lah yang pertama, yang paling afdal. Nah, di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan raq'atul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Ada juga riwayat raq'atus subhi khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat sunat subuh itu lebih baik pahalanya, keistimewaannya, balasannya di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada dunia dan seisinya. Jadi sembahyang sunat subuhnya aja itu, apalagi sembahyang subuhnya. Nah, jadi jangan sampai kita tertinggal. Nah, salat sunat subuh atau salat sunat fajar itu ujar Nabi khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik di sisi Allah nilainya daripada dunia dan segala isi-isinya. Hadis ini diriwayatkan Imam Tirmidzi dan juga diriwayatkan oleh Imam Muslim. Qala Al-Ghazali fi kitabih al-musamma Wasailul Hajat. Imam Ghazali di dalam kitab Sidin yang namanya Wasailul Hajat. Nah, beliau sebutkan di situ balaghana an ghairi wahidin minas salihin. Telah sampai kepada kami kabar, riwayat banyak daripada orang-orang saleh min albabil qulub, anna man qara'a fi raq'atayil fajri alam nashrah wa alam tarakai. Siapa-siapa yang membaca di dalam salat sunat subuh ayatnya setelah Fatihah, alam nashrah, surah al-insyirah, alam nashrah laka sadrak, seterusnya wa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. 2 alam lah, alam nashrah lawan alam tara kai. Nah, ada juga yang qul ya atau qul huwallah. Nah, di sini riwayat ada alam nashrah dan alam tarakai. Jadi ayat juga adalah 5 tentang Fatihah rakaat pertama sembahyang sunat subuh alam nashrah, kemudian rakaat yang kedua baca setelah Fatihah alam tarakai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Apa keistimewaannya, fadilatnya? Qasrat anhu yadu kulli aduwin. Niscaya tidak akan sampai daripadanya musuh untuk mencelakakannya. Artinya musuh tidak akan sampai, tangan musuh tidak akan sampai untuk mencelakakannya. Kayak apapun juga ini dipeliharakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara keistimewaan salat sunat fajar ayatnya alam nashrah lawan alam tarakai. Musuh kada kawa memperbuat nang kada baik lawan kita. Walam yaj'alillahu ilaihi sabila. Walam yaj'alillahu ilaihi sabila. Karena Allah menjaganya orang itu dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Kayak apapun juga musuh hendak mencelakakannya, maka kada akan sampai. Nah, bisa aja terbulik lawan inya seorang. Itu keistimewaannya lah. Ayatnya sembahyang sunat subuh alam nashrah lawan alam tarakai. Qala Al-Ghazali rawa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu.
Di dalam kitab Imam Ghazali juga ada disebutkan riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, annahu qala man shalla 4 raka'atin ba'da zawali syamsi, siapa-siapa yang sembahyang 4 rakaat setelah gelincir matahari, yakni sembahyang sunat qabliyah zuhur. Qabliyah zuhur 4 rakaat. Ini ditambah nang muakkad dan ghairu muakkad. Jadi nang muakkadnya 2, ghairu muakkadnya 2. Jadi 4 rakaat. Gawi keduanya. Nah, ujar Nabi, yuhsinu qira'atahunna, ia membaguskan akan bacaannya, wa ruku'ahunna, ia menyempurnakan rukuknya, wa sujudahunna, ia menyempurnakan sujudnya. Shalla ma'ahu 70,000 malak. Maka orang yang salat 4 rakaat qabliyah zuhur itu tadi, menyempurnakan bacaannya, membaguskan bacaannya, menyempurnakan rukuk dan sujudnya, shalla ma'ahu 70,000 malak. Maka malaikat akan bersamanya. Di belakangnya itu sembahyang juga, mendoakannya 70,000 malak. Mendoakannya 70,000 malaikat. Yastaghfirunahu hatta al-lail. 70,000 malaikat ini senantiasa mendoakannya sampai malam hari. Jadi sampai ke malam, mulai siang itu sampai malam didoakan 70,000 malaikat. Qala sallallahu alaihi wasallam, man yuhafiz ala 4 raka'atin qabla az-zuhri wa 4 ba'daha harramahu Allah 'ala an-nar. Ujar Nabi SAW, ada hadis lagi, siapa-siapa yang memelihara selalu mengamalkan 4 rakaat sembahyang sunat qabliyah zuhur, 4 rakaat sunat ba'diyah zuhur, harramallahu 'ala an-nar, niscaya Allah memeliharakan daripada siksa api neraka. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i. Qala sallallahu alaihi wasallam, hadis Nabi lagi, man shalla 4 raka'atin qabla al-'asri harramallahu badanahu 'ala an-nar. Siapa-siapa yang 4 rakaat sembahyang sunat qabliyah asar, ba'diyahnya kedadalah. Jadi sebelum asar 4 rakaat, harramallahu badanahu 'ala an-nar. Allah juga akan memeliharakannya, awaknya, badannya daripada siksa api neraka. Ada lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu 'abdan shalla 4 qabla al-'asri. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi. Senantiasa Allah memberikan rahmat kepada seorang hamba yang selalu ia salat asar itu 4 rakaat qabla al-'asri. Nah, jadi orang nang sembahyang asar sebelumnya 4 rakaat, qabliyah asar 4 rakaat, maka orang itu senantiasa mendapatkan naungan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla ba'da al-maghrib 6 raka'atin. Itu tadi asar 4 lah qabliyahnya, zuhur tadi 4 qabliyah dan ba'diyahnya. Ini maghrib pulang. Maghrib ni kan nang ba'dahunya aja, setelahnya itu nang 2 rakaat nang apa ngarannya itu nang muakkad, dan seterusnya 2 rakaat setelah maghrib nang muakkad, dan seterusnya itu adalah ghairu muakkad. Ini ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada dalam kitab, disebutkan dalam kitab At-Targhib wa Tarhib. Man shalla ba'da al-maghrib 6 raka'atin, siapa-siapa yang sembahyang sunat setelah maghrib. Berapa rakaat? 6 raka'atin, 6 rakaat. Biasanya 2 aja lah, nang ba'diyahnya ada ini 6. Ini terserah aja, ba'diyahnya 2 atau salat sunat nang lain 2, jadi 4, 6 jumlahnya. Nah, misalnya sembahyang ba'diyah maghrib 2 rakaat, mbak itu sembahyang taubat kah misalnya 2 rakaat, sembahyang hajat kah 2 rakaat, misalnya. Jadi 6.
jumlahnya. Nah, siapa-siapa nang sembahyang sunnatnya, sunat ba'diyahnya daripada maghrib 6 rakaatin 6 rakaat, lam yatakallam fima bainahunna bisu'in. Antara sembahyang maghrib lawan ba'diyahnya nang 6 tadilah, ia tidak berkata-kata sesuatu nang tidak baik. Jadi kada bepandir nang jahat nang kada baik. Adal nabi ibadati 12 sanatan. Maka itu sama pahalanya meimbangi beribadat selama 12 tahun. Fadilatnya adalah 6 rakaat setelah maghrib sembahyang sunat. Itu sama dengan beribadat 12 sanatan, 12 tahun. Wa ghufirat dzunubuhu, dan diampuni dosanya, wa in kanat misla zabadil bahri, sekalipun dosanya itu sebanyak buih di lautan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shalla al-isya al-akhirah fi jama'atin. Siapa-siapa ujian Nabi nang sembahyang isya al-akhirah. Sembahyang isya al-akhirah ini, sembahyang isya nang akhir ni ya isya namanya. Kalau isya al-awwal itu maghrib, isya al-akhirah ini sembahyang isya. Siapa-siapa nang sembahyang isya-nya berjamaah, wa shalla 4 rakaatin, dan inya sembahyang 4 rakaat, qabla an yakhruja minal masjid, sebelum inya keluar daripada masjid. Nah, ini kan dua rakaat aja. Kalau nang ba'diyah isya-nya ini 2 rakaat nang muakkad. 4 tu berarti ghairu muakkad, tambahannya. Atau 2 rakaat qablahu, 2 rakaat sebelum isya itu ghairu muakkad. Ada ini limbah tuntung isya sebelum keluar pada masjid, sembahyang sunatnya berapa rakaat? 4 rakaat. Kana ka'adli lailatul qadri, maka itu akan mendapatkan pahala Lailatul Qadar. Nah, 4 rakaat dapat pahala Lailatul Qadar. Luar biasa keistimewaannya sembahyang sunat ba'diyahnya isya 4 rakaat. Biasanya 2, tambahi lagi 2 rakaat, dapat pahala Lailatul Qadar. Rawahu Tabrani, telah meriwayatkan hadis ini Imam At-Tabrani. An Aisyah qalat anna kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ba'da al-isya'i al-akhirah 4 rakaatin thumma yanam. Nah, ada lagi hadis yang 4 rakaat setelah isya ini dikuatkan daripada riwayat hadis Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah. Beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yusalli ba'da al-isya'i al-akhirah, beliau sembahyang sunat setelah isya 4 rakaat, 4 rakaatin. Sumayanamu, kemudian hendak beliau guring. Nah, rawahu Abu Daud. Hadis ini diriwayatkan daripada Abu Daud. Faidatuha, adapun keistimewaan faidah daripada sembahyang sunat qabliyah dan ba'diyah itu, annaha jawabiru lil faraidhi. Nah, sembahyang sunat qabliyah dan ba'diyah itu faedahnya, hikmahnya adalah jawabiru lil faraidhi. Itu bisa menutupi kekurangan-kekurangan sembahyang fardu. Itu diantara hikmahnya. Selain pahala, fadilat, keistimewaannya tadilah. Nah, ini juga hikmahnya, ini menutupi kekurangan-kekurangan di dalam kita melaksanakan sholat fardu. Karena kita mengakui sembahyang kita ini banyak kekurangan-kekurangan. Nah, kurang khusyuk, kurang hudur, segala macam. Bahkan kurang sempurna. Fatajburul khalala wan naqsal ladzi yaqa'u fil fara'id. Maka sunat-sunat qabliyah dan ba'diyah itu dia bisa menutupi, dia bisa menambal segala macam kesalahan maupun kekurangan-kekurangan yang kita kerjakan di dalam melaksanakan segala keperduan. Jadi itu menambali, menutupi kekurangan-kekurangan segala macam ibadah-ibadah yang kita kerjakan nang fardu-fardu itu. Nah, jadi
fungsinya nang sunat qabliyah dan ba'diyah itu menutupi menambal kekurangan daripada salat fardu kita. Lamun kita kada menggawi seolah-olah kita nih sempurna benar sudah sembahyang fardu kita kada perlu ditambal, kada perlu ditutupi. Nah ini karena kita merasa kurang, karena perlu kita kekurangan itu dengan ditutupi, ditambali dengan nang sunat-sunat. Kemudian hikmahnya lagi, keistimewaannya lagi yang nomor 2, yanalu bihal musalli mahabbatullah. Orang nang katuju mengamalkan ba'diyah, qabliyah, sembahyang qabliyah dan ba'diyah ini nampak keistimewaannya diberi oleh Allah Ta'ala. Yanalu biha, dia akan mendapatkan al-musalli, orang nang katuju sembahyang qabliyah ba'diyah tadi, mahabbatullah, kecintaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fafil hadis tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Ini hadis akhrajahu al-Bukhari. Nah, hadis riwayat Imam Bukhari, wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Dan senantiasa hambaku itu, ujian Allah Ta'ala ini dalam hadis kursi, senantiasa hambaku itu yataqarrabu ilayya, dia senantiasa mendekatkan dirinya kepadaku bin nawafili, dengan ibadah-ibadah sunat. Jadi kalau orang hendak parak lawan Tuhan, dekat dengan Allah, maka jalannya dengan memperbanyak ibadah-ibadah sunat, terutama salat-salat sunat. Hatta uhibbahu, sehingga aku mencintainya, ujar Allah. Nah, jadi ini dalil hadis, orang nang banyak beribadah sunat, sembahyang sunat, terutama qabliyah dan ba'diyah, orangnya akan mendapatkan uhibbahu, artinya kecintaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktuha, adapun waktunya al-qabliyatu ka waqtil faridah. Fayadkhul waqtuha bidukhuli waqtil faridah wa yakhruju bi khurujihi. Waktunya itu pada waktu-waktu kita mengerjakan sembahyang fardu. Qabliyah itu sebelum sembahyang fardunya, ba'diyahnya setelah daripada salat fardunya. Wal ba'diyah, adapun ba'diyah itu yadkhulu waqtuha bi fi'lil fardhah wa yakhruju bi khuruji waqtil fardhah. Nah, kalau nang sunat setelahnya itu habis waktunya, masuk waktunya dengan mengerjakan yang fardu, dan keluar waktunya atau habis waktunya dengan habis waktu nang fardu. Jadi boleh aja kita itu ba'diyahnya itu kada langsung, boleh ke rumah kah dulu beberapa saat sampai waktu sholat itu habis. Ba'diyah zuhur misalnya, maka jam parak asar umpamanya, nah itu boleh karena belum habis lagi waktunya. Nah, masih ada kesempatan untuk mengerjakan sunat qabliyah ba'diyahnya. Fayajuzu an takuna al-qabliyatu ba'da fi'lil fardhati wa takuna adaan. Nah, boleh kita menggawi qabliyah setelah mengerjakan fardu. Wa takuna adaan, dan itu masih adaan ngarannya, bukan qadaan. Misalnya kita telat sembahyang qabliyah zuhur nih lah. Begitu kita sampai ke masjid atau ke musalla, orang sudah qamat. Nah, ini jangan kada digawi ba'diyahnya. Kalau bang misalnya orang sudah qamat sembahyang, jadi masih ada kesempatan kita mengerjakan qabliyah dan ba'diyahnya itu setelah daripada salat zuhur. Mbah tuntung sudahnya, maka menggawi qabliyah lah. Boleh di sini sebutkan antakunal qabliyatu ba'da fi'lil fardhah wa takuna adaan, dan itu kada qadaan, kada tetap artinya qabliyah juga. Bukan mengqada, misalnya aku mengqada qabliyah zuhur tadi, nah kada tegawi, artinya keburu qamat bilalnya umpamanya. Nah, itu bukan qadaan kada, tetapi tetap adaan ngarannya. Karena masih waktunya, masih di dalam waktunya. Nah, jadi ini masih ada kesempatan kita mengerjakan qabliyah walaupun sudah selesai sembahyangnya. Ini bagi sembahyang yang ada qabliyahnya. Wala yajuzu an takuna al-ba'diyah
qabla fi'lil faridah. Nah, tetapi kada boleh jasidin manggawi ba'diyah sebelum faridah, sebelum nang wajib. Nah, wala yajuzu an takuna al-ba'diyatu qabla fi'lil faridah. Nah, kalau ba'diyahnya orang belum qamat lagi menggawi berdahulu nah aja ba'diyahnya. Kalau pindah kada tegawi lagi nah tu kada boleh. Tapi bila na ba'diyah, qabliyah boleh setelah sembahyang. Nah, tapi kalau sebelum sembahyang menggawi ba'diyah, nah ini nang kada boleh. Kama qala sahibu Safwati Zubad. Nah, kemudian masailu fi baqiyatin nawafil. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita. Allah subhanahu wa ta'ala memanjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepadanya. Allah luaskan rezeki kita yang halal. Allah selamatkan kita dunia dan akhirat. Allah tutup usia kita dengan husnul khatimah. Kemudian Allah kumpulkan kita bersama-sama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya. Amin. Allahumma amin ala tilka niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك، حب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا يا كريم. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم في نشره وفي جميع الطاعات. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.